N l prencípio de ls tiempos, quando l sol yá mandaba tanto cumo agora manda, quando la tierra yá rodraba, mas yá muito apuis de ls animales nun falaren, quando ls hómenes yá ampeçában a tener cara d'homes i adorában l sol cumo l maior dius, l que era normal, porque l sol fornecie todo l que precisában: lhuç, calor, ls dies i las nuites, las horas, las nubres, ls rius, las árboles, ls outros animales, las colheitas, las troniadas, l azoto i outros gases, las selombras, l sexo, la cerbeija, carbão i petróleo, mesmo que nesse tiempo inda nun precisássen. Mas, sobretodo, ls hómenes desse tiempo yá sabien que l sol era l mais grande de ls bardinos, siempre an bolandas, de die para un lhado, de nuite pa l outro, de brano queimaba, de ambierno nun calcie, ora mui cumpleto, ora mui sbaçado. Até que un die, ls hómenes se ajuntóron para splinaren l sol i, mesmo inda nun habendo spachos, publicórun un spacho que dezie assi: Cun bista a poner l sol n l dreito camino, decidimos metê-lo na ordem. Que seia Dius, stamos de acordo, mas que faga l que le dá na gana, nin pensar. Als dies an que el steia mais acerca i mais loinge de nós, bamos a chamar-le solstício. N l die a seguir al solstício de brano, l sol bai a tener que se arredar durante 6 meses. I n l die a seguir al solstício de ambierno, bai a tener que se achegar durante outros 6 meses. L sol que se aguante. Quien manda? Publique-se este spacho. Mas, cumo naquel tiempo inda nin caminos habie, nin dreitos, nin tuortos, nin de ls outros, nin sequiera ordem ampuosta puls homes, i cumo l sol yá fazie l que lhes pedien, terminórun a oufrecer-le cousas de comer, assi a modo cumo armar ua rateira cun formia d'ala, relhan posa n l pinzelhete, para ber se l sol pechaba. Nesse tiempo yá habie formias d'ala, mas nada de rateiras cun pinzelhete. Ui, nin pensar! Talbeç solo 9000 anhos apuis. I pronto. Assi passórun a fazer. N ls dies de l solstício oufrecien cousas al sol, i l sol cuntinuaba a fazer eigual cumo dantes. Ora iba 6 meses de arreculas, ora iba 6 meses achegando-se. I ls bobitos de ls homes pensaba que era por bias de ls gaspachos que le oufrecien, mesmo sendo eilhes que na fin los comien todos juntos, an baquetes a quais cháman cumunitairos. Cumo todo funcionaba na perfeiçon, nesses dies ls homes passórun tamien a amborracharen-se, a fazer fogueiras medonhas, a fumar yerbas treloucadas i a andar na cumpleta zebunda. Cumo todo era tan porreiro, ampeçórun a beber i a fazer la fiesta de las oufrendas al sol, cada beç durante mais dies. I claro, bolbiu-se todo nun abuso. Até que l anho an que ampeçou a haber reis que mandában, quejírun poner lougo trabão al pobo, cun outro spacho rebugatório que se spachaba assi: Tratando-se dun tiempo de borracheira i poucas bergonhas sin fin, a partir de agora, lemite la zebunda a tantos dies cumo meses ten l anho. 12. N l solstício de ambierno ampeçamos n l die 3 de dezembre i terminamos die 24 de dezembre. Porque deiqui por uns milhares d'anhos, esse die bai a ser bísperas de Natal. Ls galhos, apuis de tantas alboradas a anunciar l nacimiento de l sol, ban a tener dreito a ua missa cun l sou nome. La claridade tenerá acrescento de sal de pardal i nun hai por esso que abusar. Cumo l queril pobo era mandongo, cun aquel corte, reboltou-se. Que buona ruça laranjeira que nun aceitaba. L rei, para plaquear ls ánimos, drobou ls dies i aceitou que fússen dues bezes 12 dies, indo las fiestas até al die de Reis, dedicado a el, que era rei, claro. Cumo la giente inda nun staba cuntenta, cuntinuou reboltada. Anton l rei apurpuso: Miu buon pobo, deixo las fiestas por dues bezes 12 dies. Dues bezes al anho podereis fazer máscaras i ponê-las na cara, nun sabendo assi las poucas bergonhas que cada un se face. L sol quedará inda mais cuntento i por esso bai mesmo a fazer aqueilho que nós pedirmos. L pobo inda stubo de acordo i aceitou. Cun máscaras la cousa iba a ser mui remelhorada. A partir dende, muitos reis até se fazien anterrar cun máscaras, solo para dezir als sous descendintes que aqueilhes dies de çbundan éran ua berdadeira rambóia. I fui assi que ampeçórun las fiestas solsticiales cun mascarilhas, dues bezes 12 dies, dues bezes por anho. Dues bezes 12 dies ne l solstício de ambierno, de l 13 al 24 de dezembro i de l 26 de dezembro al 6 de janeiro. Dues bezes 12 dies ne l solstício de berano, de l 13 de junho al 24 de junho i de l die 25 de junho al 6 de julho. Muitas cousas mudórun durante ls últimos 10.000 anhos. Naciu l Nino Jesus, ponírun dies nomeados a Santa Luzia, a San Juan Ebangelista, a Santo Stéban, al Anho Nuobo, als Reis Magos, a Santo António, a San Juan Batista, a San Pedro, al Antruido. Nacírun specialistas i studiosos. Mas quanto a mascarilhas i a solstícios, nada mudou. Ls homes cuntinuórun siempre a fazer l que lhes dá na gana, a poner las máscaras i a fazê-las. Agora, até you sou desses. Para todos, buonas fiestas, feliç Natal i un anho nuobo cun muita salude.